Loron 30 fulan Dezembru tinan 2024, hafalun tristeza boot ba família Gonçalves Atxabe, tan lakon Aman Francisco Gonçalves, iha nia rezidénsia Bemori, Dili. Maria José Ximenes Gonçalves nu'udar feen-kaben, sente triste tan lakon la'en-kaben ne'ebé moris hamutuk iha tinan barak nia laran no nakonu ho domin. Sentimentu triste loos, tanba ita-nia hamutuk tinan hira laran, hakiak oan to'o bei-oan to'o bisnetu, husik hela maske ami hotu. Ne'e mak sentimentu ne'e, tristeza boot ba ha'u. 64, ami kaben tuur iha ne'ebá. Depois iha Bodai to. Depois mak ha'u horiseik hotu ha'u-nia oan sira, ha'u forma hotu Jesus Maria. Ha'u-nia oan sira José, Eugênio, Sancho, Ulisses, Sérgio, Jesus. Depois mai fali a Márcio, Alberti, Remígia, Imaculada, Antonieta, Maria. Ne'e ha'u-nia oan na'in 10 ne'e forma Jesus ho Maria. Oan husi matebian espresa nia sentimentu triste, maske nune'e valór moris furak sai onra boot mak aman husik hela ba sira. Hanesan oan, sentimentu ba aman, ita sente triste tanba lakon ita ninia orgullu. Lakon ita-nia onra. Se ita lakon ita-nia aman, ita lakon ita-nia onra. Ita lakon ema ninia respeitu ba ita. Ita-nia aman mak sai hanesan símbolu ema seluk respeita ita. Se ita lakon ita-nia aman, ita sente ita lakon ita-nia onra. Ne'ebé, maibé ha'u orgullu tanba nia rai hela edukasaun ne'ebé mak di'ak, buat ne'ebé mak di'ak mai ami, ne'ebé maske ha'u lakon, maibé ha'u orgullu tanba nia bele rai hela buat di'ak barak mai ami. Avó ami planu atu halot iha dia 4 de janeiro 2025 aban, i sei halot de'it iha ninia uma. Tanba saida mak ami deside halot de'it iha nia uma Bemori, tanba razaun rua. Ida, atu lori ba foho dook, i depois estrada la di'ak. Segundu, ninia inan, ninia maun-alin sira, família barak mak sei hakoi hela iha Dili ne'e. Ne'ebé ami halot provizóriu iha ne'e, depois de tinan rua tolu, iha posibilidade ona, estrada di'ak ona, buat hotu di'ak, ami bele muda ba iha foho. Iha lia menon ikus nia hato'o ba família, ba ami hotu, mak liafuan ida unidade. Hadomi malu, liafuan haree malu. Haree malu, i respeita malu. Ida-ne'e mak liafuan ninia, nia sempre haklaken, sempre fó hanorin ba ami. Oinsá atu bele haree ema seluk. Oinsá atu respeita ema seluk mós. Oinsá atu hakiak nafatin unidade. Unidade, hadomi malu entre famílias, entre oan sira no ema seluk. Alda Gonçalves hanesan biin-feton husi matebian Francisco Gonçalves informa, sente triste tan lakon maun, maibé ida-ne'e mak moris, maske nune'e valór domin no unidade sei metin tebes iha família. Ne'e mak ami halai hotu mai hela ne'e ona. Hela mai ne'e mak ami-nia, ha'u-nia maun sira, alin sira hotu mate hotu, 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 mate hotu ona ne'e. Ha'u-nia maluk sira, ha'u-nia oan sobriñu sira, ha'u-nia alin nia oan sira barak loos. Iha ne'e mas, hanesan ha'u ne'e, mesak. Te triste sekali, makanya ona ita tal tansa. Ami hameno ba, ha'u-nia bei-oan sira, ha'u-nia oan sobriñu sira, udah na. Ema hotu-hotu mate ona, ema, amai inan sira mate hotu ne'e, imi haree malu. Ita tenke haree malu, bá mai, bá mai, be. Ita haree nafatin. Kleur mak ita la mai ona, orsida ita haluha malu ona. Enkuantu Francisco Gonçalves moris iha Atxabe loron 22 fulan Agostu tinan 1937, oan husi Dom Cipriano Gonçalves no Dona Berta Gonçalves. Francisco Gonçalves desendente husi Beiresi, Bere Nairesi, uma lisan Luli Ubu atu pai husi maun-alin 18. Francisco Gonçalves naran ida koñesidu iha suku Lasaun, postu Atxabe, tanba asume kargu hanesan xefe suku hahú iha tinan 1967 to'o tinan 1975, ema bolu ho naran Nai Siku. Durante asume knaar fó biban ba Francisco Gonçalves dezenvolve pensamentu komún, hametin kultura hodi respeita regra sira ne'ebé hatuur ona no hanorin ema atu servisu badinas no justu.